Azul fell-awen, azul fell-akent. Bon, akken teẓram, ass-agi c'est la visite d'Emmanuel Macron en Algérie. Bon, comme par hasard, hier dans la nuit, neɣ ahat ṣṣbeḥ-agi, yemmut Johnny. Johnny-agi, wid ur t-nessin ara aytmaten, c'est le dieu de la chanson française. Am akken ad d-tiniḍ à peu près, ahat, Majda Roumi en Algérie. Bon, bref, moi, vu la popularité de ce chanteur, je m'attendais à ce qu'ils annulent cette visite. Mais non, ils l'ont pas fait. Pourquoi ? Nnan-as Emmanuel Macron, yenna-yak, xas akka yemmut Johnny en France, mais l'espoir nous est permis. Nnan-as amek armi, yenna-yak parce que mazal amɣar-nni de l'autre côté de la Méditerranée. Yeddem ihi Air Algérie, yerna la boîte à outils, yerra d akessar. Bon, voyons voir son bricolage. Non, tout simplement, voyons voir ce qui s'y passe, hein. Mais je suis désolé, je suis pas un mécanicien, moi. Je ne peux pas réparer tous les engins qui sont en panne en Algérie. Demandez à votre président, là. Bon, d'abord, changement de programme. Je ne veux pas descendre à l'aéroport Houari, je ne sais pas quoi. On a un différend historique avec lui. Je vais faire comme mes ancêtres. Je vais passer par le port de Sidi Ferruch. 5 heures de retard Air Algérie. Il y a que des hommes ici. Il y a rien à gratter. Amɣar-nni mi yesya ur d-yeskur ihi u Macron-nni, iqerḥ-it lḥal mačči d kra. D ayen t-iɣaḍen aṭas aṭas, mačči d tamsalt-nni meḥsub n Sidi Ferruǧ, neɣ tamsalt-nni n Air Algérie, neɣ les machines-nni meḥsub les engins crevés, umeɛna tamsalt iqerḥen mačči d kra, iḥseb-itt c'est une affaire meḥsub personnelle, d tinna n célibataire, ihi ixemmem, ixemmem, iǧaweb-it-id s tezlit-agi. Bon, yenna-d Sidi Ferruǧ, yenna-d célibataire. Ferruǧ ya Sidi Ferruǧ, tizya-s akk tezweǧ, ala netta umi d-kellxen, la, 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 la. Udem-is icuf am lesfenǧ n yir ifeǧǧeǧ, les rides deg-s tturaren, la, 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 la. Ula d anzar-is yeɛwej, la, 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 ifent-tt tid yemmuten, la, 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 la. Ɛuhdeɣ-k a Macron, la, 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 ur d-tekkiḍ littoral-iw, la, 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 la. Ma d tapyist i d aɣ-d-tewwiḍ, la, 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 ad iɣzifen wussan-iw, la, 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 la. Ɛuhdeɣ-k a Macron, la, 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 ur d-tekkiḍ abali-iw, la, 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 la. Ma d tapyist i d aɣ-d-tewwiḍ, la, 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 d ǧǧuǧgen limunḍa-iw, la, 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 la.